deimlad e? Wel, oedd e'n deimlad dyrys gwedwyr, cymysgedd emosiynau, chymod, mae rhywun yn nerfus, gwybod bod chi'n mynd i godi, ond i codi o ganol criw o'n heulu fi a nifer o wyrion, a mae'r wyrion I hunain wedi cyfrannu at y cerddi yma, I dywediadau a'i syniadau'n nhw. Wedyn o'n i'n cerdded at y llwyfan, ofn syrthio yn fy ngŵn, a wedyn dringo'r grisiau ei gael fy nghyfarch gan yr achderwydd sydd yn ffrind agos iawn I fi ys blynydde mai. Yn brofiad emosiynol I ysgwyd llaw a ywni. A wedyn o'n i'n edrych ychydig bach i'r dde, a fyny oedd yng ngŵn I'n eistedd. Gym felly. Felly rhwng popeth oedd e'n dipyn o achlysur. Achos da chi wedi ennill y fedalryddiaeth o'n 2011, ond goron am y tro cyntaf, a barddoniaeth tro yma? Ie, barddoniaeth. O'n I wedi trio ambell dro ar y goron, felly a cael beirniadaethau go dda, a ni'n meddwl reit daliad ati I drio. Ond mae gen i'r syniadau yma, mewn gwirionedd, na ddylid cael rhyw ffin fawr rhwng rhyddiaeth gain a cherddi, a barddoniaeth. Achos mae'r rhyddiaeth a cherddi yn gallu bod yn gain ac yn dyn, a dyna'n nghredi, felly dyna ni. Breuddwyd oedd y thema'r gwaith, a oedd y beirniad hefyd wedi awgrymu, oedd yna rhywfaint o anesmwythder ynglyn â rhai o'r cerddi gwaith chi. Be oedd chi'n neud o'r feirniadaeth? Allwch chi sôn chydig bach am y themau yn y cerddi? Wel, dim ond y feirniadaeth o'r llwyfan gan Cyril Jones dwi wedi clywed hyd yn hyn. Digon teg, mae yna anesmwytho yn y cerddi, mae yna deimlad o anesmwythyd. Mae'r ffin rhwng breuddwyd a hunllef yn gallu bod yn denen, dyw e? Chi'n gwybod, mae breuddwyd ar y cyfan gobeithio'n hapus ac yn beth bynnag, a mae hunllef yn gallu bod yn dywyll. A mae yna elfen dywyll yn y cerddi, mae yna ofn. Dwi wedi cyrraedd oedran, mae'n debyg y byddai fel nifer o bobl eraill yn gofod ystyried cyn bo hir beth sy'n digwydd I fi pan fyddai'n hun, pan fyddai'n falle yn goffa cael gofal, falle mewn cartre gofal. Mae'n elfen o gartre gofal yn y cerddi yma. Fi'n hun yn cwestiynu beth sy'n mynd I ddigwydd mewn blynyddoedd a ddaw. A mae hynna'n gallu bod yn freuddwydiol, neu mae'n gallu bod yn hun llefus, mae'n dibynnu ar eich agwedd meddwl chi. Dwi'n iawn I ddweud mae yna rhyw gyfeirio at yr hen a'r ifanc yn y cerddi hefyd, a dwi'n meddwl oedd yna sylwadaeth do Norwerth ar ôl eich cael eich coroni lle, oedd cyfeirio at un o'r cerddi enghraifft sy'n cyfeirio at Ebrill, mis Ebrill am y chynlleth, rhyw gyfeiriad posib at April Jones. Wel, yn hollol, dwi'n falch bod wedi sylweddoli hynny. Mae gen I wyres fach sy'n byw yn ardal Machynlleth ac o'n i'n mynd â'i am dro a fe ddiflannodd i'r coed yn y gwyll. A allai ddim dechrau disgrifio'r boindod oedd yn dau, oedd I wedi diflannu, o'n I ddim yn ei gweld I, a oedd y nos yn dod a'i cholli hi, ac o'n I ddim yn gwybod beth I'n neud, ac yn sydyn mae fi'n gweld un y pellter ac yn gwenu codi llaw ar ei, oedd hi'n hollol iawn. Ond oedd y syniad yma, a pan ysteddes I lawr I drio crisialu'r teimladau hunllefus yma, na chi elfen o hunllef ynddo, o'n i'n meddwl, Ebrill, April, Machynlleth. Un peth hefyd am y goron, da ni wedi clywed sôn chydig bach am hanes y goron ma, bod hi wedi defnyddio carreg o Patagonia. Mae Patagonia'n rhedeg trwyddi a mae'n goron hardd iawn yn tydi? Mae'n ydy. Dwi wrth y modd bod mod I wedi ennill hi. Mae'n weddus rhyw ffordd, falle bod hi'n fwy gweddus I fenyw nag I ddyn. Dwi'n yn gwybod, oherwydd mae yna flodau, mae yna rhyw liwiau yn dyn does, ond dwi'n falch iawn ohoni. Llongyfarchiadau mawr I chi. Diolch o galon.